Kaloku sunyana bayikogqithisa usana kunina noko kunjalo ingqiniseko besinayo yokuba wobuye ehlele ngasekhaya. Zingqameni iinkwenkwezi halala igwala konina kusilele esibhakabhaka sithini. Ayadlaba amathole enkundleni yoBhele kwilali yakuTsolo eSamavini ngomhla wesi-8 kweyeDwarha ku-2022. Ayisuka masiyivumekele kule manzikazi ibhonxiweyo yojola nooqengeba elitholelwa umthwakazi eliqeqeshelwe unyana de wanqonqoza budodeni. Sabelani nankuntyilo-ntyilo jube neendlebe namehlo uzokanda amathapu wela imilambo usidla nganeno wena. Yame baba nguwo uMgidi kaLusindiso Prince Mamandla unyana kaZolethemba owamqinisa amaqatha nemisipha mfondini kwisakhono sokugqwesa kwibhola ekhatywayo. Siyacela mawethu zeniqaphele ngoLwesihlanu womhla wesi-7 kweyeDwarha kube kuxhele xukwane kakhulu kanti ngomgqibelo izingqesiyo besinqisha ngazo zezokuqonondisa kwelithi lemanqabantu elingamqwendayo koko umveli ngqanyi ongaqaliwa ngagqibiyo unqabile ngobomi bonyana wethu xa kanye ke zobuntwana zidlula kuye makamngqange aqhubeke ukumqinisa nokumqondisa kwiminqantsha siza kuyiqabela namajingigqiwa siza kujijisana nawo. Nazi ke ngezantsi inombolo ongaqhagamshelana nazo ukuba inxalenye yalo mbhiyozo.